Da ni'n gogledd Sir Fôn yng Nghemlyn, y warchodfa natur yr ymwneudolaeth genedlaethol, yn gosod pyst a'r haffa ar hyd y Single Ridge, er mwyn cadw pobl o'r wrth radar sydd yn nythu ar yr ynysodd bach yma yn y llyn. Mor wynoliad pigddi sy'n mae fwyaf. Mae nhw'n nythu yma yn dyraddiadol i gwir, es blynyddoedd, ond mae nhw'n callonydd yma a di cwn a phobl ddim yn ymharu â nhw ar yr ynysodd. Wedyn llonydd sy'n bwysig iddyn nhw i nythu yn llwyddiannus. Gogledd Sir Fôn le arbennig iawn. A yng Nghemlyn mae yna ddau faes parcio, wedyn mae yna'n hawdd iawn i bobl ddod i weld yr adar. Yr unig anfantais ydy bod eisiau bod yn ofalus i beidio styrbio yr adar a cadw chybach yn bell o'r wrthyn nhw. Ond mae yna le poblogaidd iawn i bobl ddod i wylio adar. A mae bobl yn dod o gwmpas o wlad i gyd yma, na wedi pan mae rhywbeth allan o'r cyffredin. I ryw raddau mae pob ylcio cwmni ei hun, ond da ni'n cydweithio efo gwirfoddolwyr yn agos iawn ac y cymorth mawr gynnyn nhw. Fedrith rwy'n ni'n bod ar ben ei hun bob dydd trwy dydd. Yn anffodus. Dwi'n teimlo lwcus iawn bod fi'n gweithio i'r ymwneudolaeth a na wedi gweithio yn Cemlyn. Mae'n warchodfa natur sy'n ddyd enwog i ddweud gwir. Da ni'n cael blynyddoedd hapus iawn yn gweithio i'r ymwneudolaeth. Mae'r warchodfa yma mae'n perig os di'r môr yn codi llathan neu ddwy. Neith y tirwedd newid yn arbennig, a wedyn fydd na ddim ynysodd i'r môr wynoliad. Ond mi eith yr llyn yn gors, hallt, pe ddigwyddith hynny. A wedyn fydd pethau newid, ond neith ymdigwydd dros nos, a fydd y llanw mynd a dŵad, wrth gwrs. Ond y llanw a'r môr ydy'r argraff fawr ar yr ardal yma. Nes i roed meddwl swn i'n trilio rhan fwyaf y mywyd gweithio yn Gogledd Sir Fôn. Ond yndi, dwi'n hoff iawn yn Ynys Môn a'i phobl. A mae Gogledd Sir Fôn yn le hynod. Mae'n brydferth i gwir.